At data yun iti may ikapat ken mo udi apaset ti teleserye ana po uluan. Narawit ka at talaga, Brian. Agkakamakam idin tira ni tritikama ken agpugsa-pugsa nga anang sabmi ken ni ma'am. Idi tabigla ang naglukat ti rido. May sa Addan ni sir. hinakon Numunot na nakabarikas kan kuana tek paltog na. Kunampay. Nagpa Ting maraya kon asisat sitatangad toy junior. kanyem Naimbaglaing yung tanapidot ko kay pantalon ken badog. nang ibati Naimbag kay ket dita na alak tay wallet ko nga inget busog. inulbekam dia para durta Nagturungak iti siyudad ti Manila. Sa bagay, adun tinuurnong ko a kwarta. Ket nalabit, umanaya na pagbasa iti unos ti upatatawi. mudem puso Naganrulak nga rod iti sumaruno apa nagbabasa. nagsublikan Namamo ti maysa a nakapinpintas sa balasa. karin Awagan talatan itinagan nga Estela. Third year college. maasik Natinag anamin pinsang tiriknak ken kuana. Inpudnog tiriknak. Ket iti di mabayag. Natinag met trik na kanya. sidong tirakra May samit la isuna at taga Pangasinan. Kaap-apilyedo na pay ket di dagti dati nga amo. Ngem saan nga isu ti makagapuan jak suruten ti bagbaga ti puso. Nagtultuloy ti relasyon mi ken Estela. Agingga ang nagraduar isuna iti kolehiyo. Ngem sakbay ti aldaw ti panagraduar ni Estela. Inyawis na kuyog isuna. Amapan kam ijay balayda. Iti kasta iyam amuna kadagiti dadakkel na. inakundong mo Immanugot at ngarud ket napan kami ijay Pangasinan. kaludludon ko nagpaydum Iti panagbiyahe mi nga agturong ijay Pangasinan. Napagsasaritaan mi dagiti agkakapintas a plano mi iti masakbayan. nang ibati Agkakapintas ng arapaak mi. Takalpasan ti dua atawen. Agraduarak tun. Ket ison tumitten ti panagtalay sami. Man nakaawat kano dagiti dadakkel na. Tanaggapudamet iti rigat. Sakbay asim mayaat ti biyagda. timudem po Nakaragragsak kami. Nakaragragsak kami ang nagar-arapaak. Kasla makikita ko tinakapinpintas apagbalinan ti biyak ko. agso Nailibayak iti lugan. maasik Idi makariingak. Nakadanon kami gayamen. Iti batog ti balay de Estela. mabaybay Idi bumaba kami. Addan dagiti dadakkel ni Estela ang nakaragragsak nga imarakop ken kuana. di na ko mabaybay Idi ti agsabat dagiti matami kadagiti dadakkel ni Estela. sidong tirakra Anyan pa nakakintay ko. Dagiti met gayam dati nga amok. Ti parents ni Estela. Nupay kasta. Sa anak ka nagpadlaw ken Estela. Kastamet ti narami dagiti parents na. Kaslaawan ti dati anapaspasamak. Iti di mabayag. Imasidig ni Sir Kanyak ket kinunana. Adaywang ni Estela. Adaywang ti kakaisunang anak mi.
tapno saan ang maperdi ti pamilya mi. Kadaratan Pangaasim, taadaywam. aan Kastamet ti kinuan ni ma'am, idi makasarita nak. ilang Ngem, di ka pulos ay tek unay ni Stella, Kuya Alex. ag Ay tek unay ni Stella. Ipatay ko, numapukaw ko. inong nainta nagtugtugawa Ngem anya nga rod ita, ti maaramidak. dito'y biyag Amangan, tamaamuan ng tumetlaeng ti kinapudno. diro ni ayat Ni Stella ti puntibiyag ko. Ngem kasanon, takadit kasanon di ti naglabas. Kasanon, Kuya Alex. man nagkakaasi a puso Kadagiti dumdumngeg, iti da ito istorya ni Ryan. at damo Nuda kayo, ti adda iti sitwasyon na di man timay mabululak peket din. Nuda kayo ti adda iti sitwasyon ni Ryan. Anya, ti aramiden nyo. Dayta, tinagpatinggaan, ti istorya ni Ryan. Di tay laamon nga dantupay, ti karugtong na. Hala ko Ryan tayo nga agsurat manen ni Ryan, bareng makalagipay. Thank you. Bye-bye. dagiti daluyon agsal sa lutsud ka no sa dinayan mo sapsapulen dagka sa ibek ko lang tiin naginsungbat lulo at agarubos kadagito'y matak baybay nga dalen alaen nakatin luluag in kakad punasanen dagito'y sa ibek in kakad indingan ni ay ayatek inagman naglikodan gasat takaditi agin nagdayo gasat tapiman nakakaasi a puso kumuna nga ayat damo a karayo karing karita di man pimayso gasat takaditi agin nagdayo gasat tapiman nakakaasi a puso umuna nga ayat damo a karayo karing karita di man pimayso umuna nga ayat damo a karayo karing karita di man pimayso karing karita di man pimayso karing karita di man pimayso